video ya. Ba gadang dah. Ikua je ko gadang. Oi. Ikua je gadang lah tu ah. Ah, tu ado urang lua deh, tu. Tu anjiang dak? Ko naiak anjiang, eh? Wah, anjiang tu guluang tadi mah. Oke, sanak, ular yang mamakan taranak di sanak awak babaok kamari. Sanak awak sadang bausaho mambaok pateh, buah cukuik gadang ular sanak. Ini kateh ko. Kamari, kamari, kamari. Kena gadang ular. Au. Ado juo gadang sakarang ni. Ha? Mungkin ular ko barilis ka kebun binatang tampeknyo ko di sinan. Elok-elok dah. Baliak kilo, baliak kilo. Kena gadang, sanak. Dia petik. Hilang dah. Iyo, ka makan. Dak. Dak makan. Hah? Dak, iyo, dak. Jadi 70 kilo barek, bara? Labiah, Bang. Labiah, ah? Labiah 70 kilo. Batigo mangkeknyo paniang nyo. Ado dapek taranak nyo? Mati nyo ciek nyo. Mati nyo ciek. Aja. Kini ndak ado taranak. Iko awak lah lalu nyo ko, Pak? Awak lah lalu nyo ko? Ya. Nak jawi jo kambiang gadang lah lamak nyo ko. Urang lalu nyo lah. Urang lalu nyo. Cari kakinyo. Eh, ado kaki tu. Dia pakai sandal lah, sandal. Ado, ado. Kaki awak lah, eh. Kaki pelapasan itu biaso ado tu. Model kuku tu. Alah, oke, oke lah, oke lah. Sasamo, sasamo. Oi, lakang, oi, barek, oi. Tambah tali, tali. Panjang, lakang, lakang, oi. Tak ada dah, tak ada sobok dah. Lapeh mungkin tu. Dari panjang tu. Kalau kau lah tadi. Tidak. Awak lalu je, Cik. Hah? Lalu aja. Lalu lah. Sekarang pas. Hah? Mati aja. Lalu aja tu.